La cigüeña, más que una leyenda, una maravilla de la naturaleza. ¿Te has preguntado alguna vez por qué asociamos a las cigüeñas con la llegada de los bebés? Esta ave no solo es la estrella de una de las fábulas más queridas del mundo, sino que también es una ingeniera del cielo y una viajera incansable que recorre continentes enteros. Hoy, en Dinex Marcapasos y Patitas, vamos a descubrir la verdadera historia de la cigüeña, su evolución, sus impresionantes migraciones y el misterio detrás del mito. Comencemos.